Seisler Hotline, Schöpfers Toni. Salü Toni, du, los amal. Mängisch säge i uf Seiserlerdütsch bi de Verbe ifach sein u haben falsch. Sieht mu itze, er het fertig oder er isch fertig? Sie het gschwumme oder sie isch gschwumme? Ja, der Seisler, der hat's halt bös, gell? Guck, das meine ich. Ich würde jetzt eben sagen, der Seisler isch bös und nicht het bös. Nee, der Seisler ist doch nicht böse. Aber das hast doch du grad g'behauptet. Nee, der Seisler hat's bös. Das heisst, er hat Problem. Es ist nicht einfach für ihn. Ja eben, der redet doch Deutsch und sag's so. Ja, guck, das ist genau das, was ich meine, wenn ich sage, die Seisler heisst bös. Wenn nicht einmal wir untereinander uns verstanden.